In questo particolarissimo caso all'hotel. Forza, vai Mirko!